хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Машааллагь, Аллагьас цинги киназулго къабул гьабеги, баракат лъеги, цинги нилъеца цонги бицин гьал хириял моцӀал гӀадада риччачӀого гьадинан Аллагь разилъулеб хӀалда тӀамизе тавфикъ кьеги киназего. Цинги гьаб погодный условиялъухъ хал гьабичӀого, балагьичӀогон, цинги рачӀаращиназул Аллагьас къабулги гьабун, азарилде бахинабегиха. Иншааллагь, нилъеца нилъерго гӀадат битӀараб къагӀидаялъ жакъа Аллагьас хъван батанани, нилъеда гьаб вагӀза-насихӀат гьабизе рагӀи кьезе буго нилъерго кив вугев Шамил, Къебеда Шамил, Аллагь устар нилъер. Цо нилъеца бицун букӀанаха цо рузманалда, росу анлъиде бикьун бугин анлъго направлениялда, цо направлениялъул старшийги вуго гьав. Иншааллагь, абуралъухъ гӀенеккизеги гӀамал гьабизеги тавфикъ кьеги Аллагьас киназего. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баркула киназего тӀаде щвараб гьал хириял моцӀал Аллагьас нилъер имамасухъаго бажарараб куцалъ лъикӀаб къагӀидалда Аллагьасул нухалда тӀамизе тавфикъ кьеги киназего. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб дуниялалъ рокъоб щибниги жо гьечӀилаха нилъее пайда бугеб. Сундуго рахъалъ лъикӀаб жоха жинца нужеда гьеб гьабин абун амру гьабун гуронани. Жегиги абулего аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго гьечӀила кошаб жоги нилъее зарал бугеб, сундуе бугониги дуниялалъулги ахираталъулги, гьебги жинца гьабугейин абун гурони течӀила нужеде. Ай, лъикӀабщинаб жо гьабин абун буго нилъеда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кошабщинаб жо тейин абун буго. Гьединго аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, мисалалъе, жинца гьабин абурщин жо гьабейилан ваца бажарараб къадаралда. Гьабугейин абур жо гьабичӀгун тейила кинабго. Цинги гьаб нилъеда бокьараб жоялъул цо жо гьабизегӀан цебе гӀелму хъван ун гъоб щиб жоял лъазе кколел. Гьаб дин, мисал, ислам дин гьабула ишхъун лъисан дин, диналъе, гьеб дин щиб жоин абур зумалда гӀалимзабаз гъолъие определение кьун буго гьадинаб. Дин бугила жиб гьабиялдалъун, гӀакълуялъ бетӀергьабаз жиб тӀаса бищулеб жо, жиб гьабиялдалъун, жиндир нух ккоялдалъун, цинги гъоб ккураб, гъоб тӀаса бищарал чагӀи, гъоб диналъ дуниялалъулги ахираталъулги талихӀалда жал рачунеб. Гьедин жо буго нилъеца гьабулеб дин, гьедин определение лъун буго гъолъие гӀалимзабаз. Гьанже гъоб шаргӀинги абулаха, исламги абула, динин абула гъоб гъолъул, цинги нилъеца гъоб бокьа хьихьараб хӀайван гӀадинган цебе хер-кӀалтӀиги бан нуж бокьухъ рукӀайин абун биччан таржуго гъоб. Исламалъ цинги нилъер шаргӀалъ щибаб жоялъе определённый правила кьун буго, гӀорхъалаби лъун буго, гьаб жо гьадин гьабизе ккела, гьаб цо гьадин гьабизе ккела, гьаб буго гьаб шаргӀалъ нух. Гьаб рамкабаса къватӀире нилъ рачӀанани, гьеб данде кколарин абун гьедин, щибаб жоялъе гӀорхъалаби, определённый правила лъун буго. Мисалалъе, нилъеца къойил жаниб щуго нухалъ базе кколеб диналъул хӀуби лъун буго как. Какалъе гӀалимзабаз, мисалалъе, щибин кьун бугеб определение. Бахлъухъа СагӀид ХӀажи МухӀаммад Афандияс, къуддиса сирругьу, тӀехьалги хъван буго, цоги-цоги балъги хъван буго. Как бугила хасал пишабиги, хасал рагӀабиги, нилъеца гьаризе кколел, жиндир байбихьи, Аллагьу акбарин абун как бихьиналъун бугеб, жиндир ахир, Ассаламу гӀалайкум ингамун тӀоцебе салам кьеялъун бугеб. Гъоб щибнал мисал босани, рукугӀги, суждаги, гъоб алхӀам цӀализе вахъун чӀейги, атахӀияталъе гӀодов чӀейги, гъора цӀалула алхӀам, атахӀият, гьагъал кинал жалги, гьагъал пишабиги, гьагъал рагӀабиги руго как. Ва гьанже цо чияс ракӀалде ккан жинца как базинган цо каратеги абун, батӀи-батӀи гьаркьаги гьарун, цо ракӀалде ккараб жоги цӀаланани, как балугин жугьинги абун, как букӀунеб гъоб? БукӀунаро. Как буголагӀан нилъеца бицараб куцалъ определённый рагӀабиги, определённый пишабиги, авал-ахир жиндир гьагъадинаб бугеб. Гъодин щибаб кӀал кквеялъе, закат бахъиялъе, хӀеж гьабиялъе, кинабго жоялъе шаргӀалъ лъун руго гӀорхъалаби нилъеца цӀунизе кколел. Гьединго жакъа дида абун буго гьаб, нилъер гьал гӀадатазул, ригьназулъ рукӀаралги, цоги-цоги жоялъ рукӀарал, нилъер чӀикӀкӀар хӀалтӀулел рукӀарал гӀадатазда хӀалтӀиги абун цо заман хасго ригьназул лъималаз гьарулел, гъолъие шаргӀалда бугеб къайдалда определённый гӀорхъабиги лъун, гьадин гьабизе бугин гьаб жойин абун, щибаб рокъов хьвадун гъолтӀа хӀалтӀи абун букӀана. Цо определённый заманалда чучухъухъун беччан тун букӀана гъоб, гьанжеги цӀи абун, Аллагьас хъван батани, гьел тӀад кӀвар кьезе ракӀал болъидал гьеб ракӀал щвезе буго. Нилъеца кинал гӀорхъалаби лъун рукӀарал нилъер ригьназе. Васасе ячун заман батӀалъ гьечӀо, ясалъе ячун заман батӀалъ гьечӀо. Гьанже нилъеца абизе бегьула гьеб нужеца бетинабиялъеги, вас ясалъе ригьнариялъеги, мисалалъе, нилъеца гъол гӀорхъалаби кисан лъурал. Гъол лъезегӀан цере тӀахьазеги балагьун, аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазулги, радияллагьу гӀангьум, ригьназулъ кинаб къагӀида букӀараб, гъоз кин гьабун букӀараб, гьаб кинал моментазухъ халги абун, исхада изетав аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазулги букӀараб ригьнал жан букӀараб къагӀидалдасан босун буго гъоб, нилъер гьаниб Дагъистаналъул бугеб гӀадатал определённый гъолдаги рорцун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазда абун буго, Жиндица ригьин бугин, хъизан гьабизехъин бугин, вачӀараб заманалдаха рохел бицине, أولم، أولم ولو بشاة, цо гӀиялъ щухъун гӀаги рохел гьабейила дуца хъизан гьабиялдалъун. Ай, лъазабин абунха киназего. Ва хатаби тӀокӀо жо гьечӀонани цо гӀиялъ щухъунги. Гьанже нилъеца чӀикӀасул къагӀидал гъолъие лъурал, нилъер обычно рукӀунел, нилъер жан ратарал гӀадатаз гӀурхъабалъун рукӀан гьадинан. Мисал, тӀоцебе букӀун нилъер яс абур заманалда тӀад жо рехизейилла, нилъеца общий чӀикӀасаз абулха гьитӀин чумаданин абун. ГьитӀин чумаданалъ бихьизабун буго 50 тысяч. Цебе 20 букӀана, гьанже гӀарацалъул къимат хун бугин абун, гьаниб цӀаларал чагӀиги ракӀарун гьадинан тезе бегьиларищин абун, ва бачун буго 50 тысячалде. ГьитӀин чумадан, ла яс абур заманалда тӀад рехизун жо. Гъоба жаниб бачӀун гъора-гъора рачӀинеги тӀугьдулги, каметалги, бананабазул пучкабиги, кинабго жо лагъаб бачӀараб месед букӀа, гӀарац букӀа, гьаб кинабго жо гьаб жаниб ккола. 50 тысячал тӀаса аржачӀи, гьеб буго гъов чияс гъурущ чӀуматаниги, лаб жамагӀаталъ гьабураб, гӀалимзабаз гьабураб хӀукмалда тӀасан вахин буго гъоб. Гъос кигӀан бахчаниги, гъос гъоба бачӀан меседал тӀад, 100 000 гурущал босар жоял тӀад, мисал босани, 20 000 гурущин абун жинцаго этикетка чӀваниги, гъоб 20 000 гурущиде букӀинде Аллагьасда жаниб. БукӀунаро, гъоб 100 000 гурущал букӀуна. Но гъосда кӀолеб гъоб нилъеца бахчизе нилъ гӀалъаргъизеха. Жибго Аллагьасда жаваб кьезе ккола гъос, Аллагь гӀалъаруларо лъицаниги. БичӀчӀани, 50 тысяч буго гьитӀин чумадан. Гьаб кинабго жо. Гьанже хадуб букӀуна кӀудияв чумаданинги абун, гъоб бахӀаралъе битӀулеб жо букӀуна, мисалалъе, определённый кинаб къваригӀараб жо босизе, гъомалъ гъолъуги букӀана 80 тысяч, гьанже гъоб абун буго 100 тысяч лъун буго гъолъие ограничение. Кинабго, ретӀел-тӀех кинабго, гъолаб кӀудияв чумаданинги абун битӀулеб жо, щиб жо гъоба цадахъ битӀаниги, чумадан битӀаниги, пакет битӀаниги, цоги жо битӀаниги, гьагъалъул полный сумма. Гъоба 55 гъурущ буго чумадал жаниги лъун, гъоба жанин цоги цо 100 000 гъурущ буго къайги лъун, хадуб тӀад 100 000 гъурущ лъолеб жо гуро гъоб. БичӀчӀул буги кинабго жо. Гьагъаб щиб жо битӀаниги гьагъалъул оценкаги тӀад лъураб гӀарацги общий бачӀин ккола кигӀан? 100 000 гъурущ. Гьаб бокьарав чияс бижун, нужерда вачӀун, гӀинда нахъа туманкӀ битӀизин гъо китайцазул расстрел гьабизе бижун гураб. Щивав чияс ихтияр буго, дица бищила Аллагьас нух, дица бищила шайтӀаналъ нухинги абун. Щивав чияс жиндин гьабиларищ гъоб? Жиндир решение, жинца кина нух тӀаса бищилин абун. Гьанже гьеб гьитӀин чумадан босунги, яс абур заман тӀад жо рехизеги, кӀудияв чумадан босунги, ой, бахӀарай ячин заман щвезабун гъов нилъеца битӀулеб, гьенив тӀезе вуго кӀиго чи, нилъее бокьарав. Руччаби ритӀухъ гьабищ нилъеца 10, 20, 30, цинги тухум бахъун гъоба, гьебги гьечӀо гъоба бихьизабун. Бихьизабун буго кӀиго чи витӀизе. Хадуги буго гъоба гъолъул нилъер тӀехьал чӀищ росдал бихьумалъа киназего, нилъеца гъо минал жани къачӀазе бихьизабун кӀиго рукъ. Спальня къачӀалаха бахӀарасул чагӀаца, кухня къачӀала бахӀаралъул чагӀаца. Гъобги щвезабун букӀараб нилъер, нилъеца гъомалъ мина къачӀалагун, сахаб жагьинса минаго къачӀалагун гӀемер гӀарац кӀина букӀун, ина букӀун гъо бигьалъиялъе. Мисал босани, гьабсагӀат кодоб бугеб жоялде бахӀаралъул чагӀаца кухня къачӀай, бахӀарасул чагӀаца спальня къачӀай, хадуб моцӀисан. Бокьараб гьабе нужего, бокьараб тӀаде месед щвай лъималазинги абун, бицинги бицун лъун букӀана гъолъие гъодин гӀорхъиха. Гьанже нилъеца абулеб буго, нилъерго гӀакълу чӀолъал батилъ гъо, мисалалъ, гъомал саха минал жани къайилъазе 2 миллион унеб букӀун, гьанже кухниялдаги спальниялдаги лъолеб буго 2 миллион, хадусан гӀарзаги бачӀунеб буго, цинги гъоб дил захӀмалъул бугел жидеинги абун. Лъица гъоб захӀмат гьабулеб буго нилъее, нилъецагоха гьанжеда гьагъа момент буго гъоба. БахӀарай ячун ячӀар заманалда, цинги къайи гӀуцӀизе ячӀар чагӀи рукӀуна, нухасан, мисаласан, машин бахӀарай ячун ячӀунгун гӀемераб моментал рукӀунарищ нилъер гъоба беталъ. Гьав кинаб беталъ нилъер лъала, мисалалъе, цереги лъугьун гӀолохъабаца, беталъуги чагӀаца, сникерс рахъулайилла, чай къаж бахъулайилан гьав бахъин абураб щиб жо буго шаргӀалда. Киназего лъалагури. Цо чияс хадица цӀан кодос бахъараб щиб жо бугеб? ХӀарам жо буго. Гьеб жо гьабиларила. Гьанже бахӀаралъ къайи гӀуцӀизе ячӀинего руччабаса жедецаго, жедаго рахъалъан, гъора беталъуги, гъоб цӀи гӀагарлъиялъе, гъора руго гӀолохъаби чагӀазе чай къезингам, определённый цо жо бачӀан цадахъ, цо пакеталъ жан лъураб, камет чӀин хвачӀаналъе жедаго рахъалъан от души абуларищ нилъеца. Гьагъаб щиб гьабизе бегьулеб? Гъо босизе бегьула, гъора руччабаца чан майкъазе. Жибго бахъин абураб жо категорически, гьеб жо буго хӀарамаб жо. Гьебго къадар нилъер лъала беталъги, беталъун хадуб понедельникалъги нилъер цебе гӀадат букӀана бахӀаралъе цеве ячун, цӀар бицинабулайилла, хъамачай къазабулайилла, цинги гӀакъуба кьолеха. Гьаб жоги исключить гьабун буго кинабго. Гьебги бегьуларин хъван. РетӀа-къайги, бахӀарай ячӀин заманалда нилъер лъала, цинги бахӀаралъ ретӀелингам ретӀун жо букӀуна кинасаги нахъе. РетӀинги ретӀунаб, бахча ккараб шаргӀалда рекъараб букӀин ккелин абулеб гьаниб. Ва гъоба, гъоб арендалъ кьолеб батлъи, гьадин батанинги абун, гьадин данд ккелароха. Цинги тем более гъолъул нилъер рахъун сурталги видеоги росу халаса, может, даже Дагъистан халасаги, Черкесская свадьба ингам цо бечедал чагӀаз бетун букӀун гулят гьабула. Музыка кьурдиги, гьебги бихьиналги руччабиги жоран батӀалъ гьечӀо, жакъа къвар бихьинал батӀа, руччаби батӀа, батӀалъ гьечӀо, под музыку и так далее, гьеб кьурдиги музыкаги гьеб жо буго хӀарам жо. Вайла жедеда лъицалго абун бугила, лъимал рохизарин абун бугила, лъимал рохизарин абун бугинги абун цо гьаз дозе цо сувацаги арун, лъимал рохизарин, хӀарамаб жоялдалъунищ букӀин кколеб? Цинги музыкаги биччан, кьурдабиги гьарун, гьеб жоги гьукъун буго баха. Гьанже нилъер лъала цо бахӀарай гъоркь рещтӀиналгун, рокъой, гъорай щварзамал бахӀарай гъоркь рещтӀиналгун, гъорой жани гъолде данде жоги босун, ункъавалила, имгӀалила, гӀагарлъиги бачӀун, гьарулел моментал рукӀуна, гьеб жоги гьоркьоса бахъун буго, гьеб жоги гьечӀо. Гьаб кинаб буго, нилъее щибзабун буго, гьаниб хал гӀемер 15, 20 пунктлъун бугони, нилъее бигьалъи букӀинеха, гьеб гурищ нилъее къваран бугеб. ЗахӀмалъун буго, вай, кинаб жо багьалъун буго, киналго, цо даниги бигьалъи гьабилин абураб ракӀалда гьечӀо гӀадамасдаха. Гьелъинги цоцазда килщаги рекьелар хӀал нилъеца кинабго росулго тӀаде къван гӀалимзабаз, нилъее гьадин определённый, цинги нужеда ккун малъани цӀаларал чагӀазда гьаб месед гӀарацалъулги, къайиялъулги кинаб жо багьалъун букӀинги гӀарацги лъаларин, цӀакълъи лъала гьаз гӀарац. Жеги рагӀани гӀарац бихъани цониги гьаз. БихъичӀиле, цӀакъ жо бугунаб кисани хасго гӀемер бугунани. Бихъуларо гӀадамаз, нижедеги лъалеб гъаб щиб кин бугеб гьалъул хӀал. Гьаб кинаб жо буго изначально тӀоцеб нижецаго, хадуб цогиязги гьабизги гьабун, апрель лагъа нилъеца бицараб къадал цоцазда килщаги ритӀичӀунги берцинги шаргӀалъ нухалда ине бугеб жоха. Гьанже гьеб кинаб жоги гьедин букӀунги хӀалалъ, васасеб хӀалкӀун, хӀалкӀун хӀаракат бахъизеги ккела, ккелин ан хъван буго ахиралда 22 сон балалда рукъов васунавизе. Щайгурелъул гъолев дица бицараб, асхӀабзабазул букӀараб ригьназул хъварзамалда, радияллагьу гӀанхум, гӀемериса асхӀабзаби 22 сон балалда щиб букӀун бугеб? Руччабиги рачун, рукъалде руссун рукӀун руго. Гьединан хӀаракат бахъилин абулебха. Гьанже гъоба цогиги тӀад бачӀун букӀана, бахӀарай ячине ритӀун нилъеца гӀемераб машинаби, мисалалъе. 10, 20, лъеберго хъамарула, тункула, тунчул кьалула гьеб кинаб жо, мисалалъе, ункъо машина букӀанха органичный лъун. Ункъо машин гурун битӀугин хъван тӀаде бачӀар цӀи хӀукму буго, ункъо машин гурун битӀугел бахӀарай ячине. Гьанжеда цо заман нилъер гьаниб цӀикӀкӀа букӀун жоха, занятал бачӀун беталъ цояс, я василла гьаниб гӀолохъа билаз кӀочӀила, щибал киналил анир рачӀайила, дибирг жун вачунинги абун. Ани стартал чӀунищ рукӀун дибирг жогун, занят гьабураб хӀалда ботӀа-ботӀар батлъи бетабалъи, Буйнакскалде гьаниг дорого рекерун уни. Нилъер щивав тухумал жани, тухумалъул старшиялдинган список гьабун букӀана, живасда абун букӀана, мун вуго гьав тухумалъул старший, нилъер бетабалъ, киназулго гӀагарлъи гъоба букӀун гури. Бихьул буго нилъеда гьаниб гьабугин абураб жо гьабула гӀолохъабаца, яги руччабаца. Абеха нилъер гурищ гъолда ракӀун тун бугеб. Дибир щибабалъ, дибирзаби шекерахъдизе кколеб. БитӀарачӀи, беталъ, нилъер беталъ нарушение гьабун буго, левас гьеб жо гьабуге, леяс гьеб гьедин гьечӀо, гьале жамагӀаталъ хӀукму гьадин бугоин абун, абеха абизеги бажарас ккеларищ? Микъа нахъачӀун, эб дуй ще, эб дие щейин абун, мисалалъе чӀечӀогун. Кванелги руго гъора определённо лъура гӀолохъаби, гъолтӀа дальше бачӀ хӀалтӀи абиз буго гъоб, хӀалтӀи гьабун хадусанги, мухӀканги абун, щиба беталъ, мисал босани, бетин абул замал, бетин абул замал цебеги, гъор руччаби рачин, кватӀуруги, гӀолохъабазураги, гъоре Аллагьас хъаматани, жиб-жиб рахъа бикьумил гъодин хьвадиз руго, гъодин вачӀар замал квеш букӀин ккеларо. Мисал босани, наоборот, дугӀа алхӀамги гьеб гуро гъобги щвела. Мисал, лъалаб шаргӀал рекъон, нилъеца бицар къайтӀал гъоб бетин гьабурав чиясул, гъосулги, гьабичӀесулги, гьабурасул гьабунинан, гьабичӀесул гьабичӀинги абун щиб абизе бугеб? Гьаб чӀикӀасазул тарихалъул тӀехь буго ина, гъоб хъвай тарчаго буго гӀадамас определённый чагӀазгун лъазеги лъаларо гъоб лъицӀ хъвал бугели, цо заманалда нилъер, мисал босани, дир лъималазул лъимал, гьаб дуниялда ругел заманалда щиб абизе бугеб? Бахъизе буго гъоб къватӀибе, тӀехь. Мисал, гъоба батизе буцинги, хьул буго батизе бугин абун. Гьалав чияс шагьаралда гьаб жамагӀаталъ гьабураб хӀукмуялда рекъон гьабуна, гьалав цояс гьабичӀунга батизе буго. Гьеб мацинги дир яги нужер наслабазе кинисида бокьила гъоб жакъа нилъ ургъанани гӀодорги чан. Гури, кинис бокьила гъози гъоб батизе? ШаргӀалда рекъон жамагӀаталъ малъа куцалъ гьабун батизе бокьила гъоси гъоб. Гъоба батани дир, мисал босун, цо чияс вал дир кӀудиямен, жамагӀаталъухъ гӀенеккуларев, гӀалимзабазухъ гӀенеккуларев, гьадин чи вукӀан, гъодин чи вукӀан хъван батанани, гъоб данде кколаро гъоси бокьуларо гъоб. Гьелцинги гьазда дозда килщ ритӀичӀого, нужеца щай гъодин гьабулари, гьавс щай абичӀи, дос щай абичӀин абура, гьел жалги исключить гьарун, гьеб илбисги чӀван, лъанжиялъ хадуги цо дагьа цӀи абун, бичӀчӀулареб момент бугони, лъималаз ригьин гьабизе хъумечи, гьанив вачӀин бел, гьанир руччагӀаз цӀехезха имамасда, имамас мамашиказабазда и так далее старшиязде, гьаб жо кин буго, нижее бокьун буго, нужеца малъухъ гьабизинги абун гьикъизги рачӀин бел. Бицуна, бичӀчӀизабула, гьедин цинги руччабаз бичӀчӀуларого бугин, рокъор итлъанан гъоре итлъун бицуна, бажарараб жо бицун бичӀчӀизабула. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего гьаб нилъеца бицар къайтӀалда гьаб гьабизе. Гьанже нилъее лъазе ккола нилъ щалалиха, мисалалъе босани, Аллагьас гьабгощин махлукъат гьоркьосан гӀадамаллъун нилъ рижун руго нилъ. ГӀадамаллъун, инсаналлъун. Жинцаго абизги абун буго, жинцадил инсан кӀодо гьавунин абун буго Аллагьас. Нилъее хӀисабе, гьаб гӀадамасе санагӀалъи гьалъула. Гьаб дуниялалъул къо бугищин кинабго жо Аллагьас нилъее санагӀалъи гьалъе бижун, нилъее рекъезабун буго гьаб. Нилъеца, мисал босани, бежизе бежун, радал гьанже хъамучалда панкъ кваназе кканани, гьаб щиб жо Аллагьас билълъанхъизе кколеб дуниялда? Нус хӀисабица, интересалъ пикру гьабе. ЦӀад базе ккол, кколарезда дисан, хурги бекьун букӀин ккола, гьаб хурис наб тӀорщиги кӀанцӀизе ккола, гьагъаб бакӀаризе ккола. Даже хӀадис бихьун букӀанди цо бакӀалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго, гьагъаб инсанас хуриб жаниб ракьулъ рехизе рахун гьагъаб мугь, инсанасул столалда тӀаде панкълъун бежизе бежун бачӀинан, гьагъаб гьоркьоб хӀалтӀулел 1000, 2000 анс малаикцин гьагъаб жо нилъехъе щвезабулгун. Гьаб кинаб жо нилъехъе хӀисабе, нилъер сахлъи букӀин кканани Аллагьас, гьаб дуниялда бижун бищинаб, гӀалхуда бижун бищинаб хер, тӀегь, дарудал, гьагъаб бакӀаризе тӀамун ругел чагӀи, гьагъалъул дару гьабизе тӀамун ругел чагӀи, гьанже анцӀ-анцӀ къокъосун цӀализарулго Аллагьас тохтурзаби, опять сунда гӀоло? Инсанасул сахлъи цӀуниялъул нилъее гӀоло. Гьанже гьеб гуребги, нилъго гӀадаб рухӀги буго, хӀайван цӀаралъун рижун руго Аллагьас гӀемерал рухӀ чӀаголъаби, нилъее хӀалал гьабун буго, гьагъабго рухӀги буго, хӀайван щиб абулеб? Нилъеца гьан кваназейинги абун, бисмиллагь, Аллагьу акбар, цӀан гамун жо щиб абулеб нилъеца? Вроде бы загьиралда бихьизе зулму буго, гьечӀи цо жо хъой, но нилъее хӀалал гьабун буго, щиб абизелъул? Опять нилъеца кваназелъул. Гьанже гӀадамал рукӀин, цадахъ гӀадамазда жанисанги Аллагьас нилъ муъминзабилъун ратизарун руго, бусурбабилъун. Аллагьас рецц. Гьеб нилъ рекерун бергьараб жойищ, яги нилъер цо церезамалда кинан щвараб жо нилъее гьеб? Гьеб буго гӀицӀго Аллагьасул рахӀмат. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо къоялъ абун буго КагӀбаялъухъ валагьун, чӀагав жо гӀада-гӀадан кӀалъаз-кӀалъанха, ле, КагӀбайилаха, дур кӀодолъийилаха, дур хиралъийила, Аллагьасда жаниб дур бугеб къиматила. Дун вижарав Аллагьас хӀаги, муъминчи хирав вугилаха дудасаги Аллагьасда аскӀов. Гьедин амма, гьединан хирав жо, гӀадамал чагӀи ругонилъха муъминзаби. Гъол ЛутӀил къавм гьалагарзетӀер замалда, гъол малаикзабазда абун букӀун буго Аллагьас, ЛутӀил къавмал жандили цо муъминчи ватани, цо муъминчи, 800, 900 соналъ гъос дагӀват гьабунаниги, гъосул 80-йищ, 82-йищ щигони исламалда рачӀунечӀо гъосул къавмалъулха. Гъозда тӀадеги цояги муъминчи гьоркьов ватанани, Аллагьас абун букӀун буго малаикзабазда, нуцал чагӀи гьалагаругин абун умматго. Цо муъминчи сабаблъун. Ну ватун гьечӀо гъова. Бихьула Аллагьас жаниб муъминчиясул буго къимат. Гьанже гьел муъминзаби рукӀингун цадахъ нилъ жигиги тӀаде МухӀаммад аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, умматлъун ратун буго. Гьеб нилъее гьитӀин жинищ ккараб? ХӀатта аварагзабазул нилъ гӀадал гӀадатиял МухӀаммад аварагасул умматалъул чагӀилъун рукӀине гӀишкъу букӀун буго гъозул, но гъозие гъоб кьун гьечӀоха нужееги кьура гьеб авараглъиялъ даражалъ шукру гьабун рукӀайна Аллагьас тун руго гъодинан. МигӀражалда вахун замалда суждаялда чӀун гӀибадат гьабулеб, постоянно рахъун чӀун гьабулеб, рукугӀалда чӀун гьабулеб, гӀодов чӀун атахӀият гьабулеб, гӀодов чӀун гьарулеб, малаикзаби рихьараб замалда гъоза хӀайранлъун руго нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже цинги Аллагьас гъосул берцин бихьаралъуги бихьун, гьал киналго пишабиги жанир ругеб, нилъеца бетӀерал бицараб щиб жо? Умматалъе къой жан щугун вахъ базе сайигъатлъун битӀун буго как. Гьеб жоги гьитӀин жо, какал жаниб нилъеца гьеб гьитӀин жин ккезе бегьуларо нилъеда. Я бичӀчӀизе бицун какал жаниб нилъее, мисалалъе, основной рукну алхӀам цӀализе бихьизабун буго. АлхӀамалъ хӀакъалъулъ щибин абун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьал дуниялалъул рокъоб бищунаб нилъеца хӀисабе, гьаб дуниялалда тӀад рохь, цӀул, мисалалъе, къалам гьабизе бегьулеб жо кигӀан бугеб, рохьги, цӀулги и так далее ха. Гьаб дуниялалъул рокъоб бугебщинаб рохьги къотӀун, хъарахъги къотӀун, къалам гьабизе бегьулебщинаб жоялъул къалам гьабунани, гьеб къаламалъ жан тӀезе гьаб дуниялалъул рокъоб бищунаб ралъадал, гӀоразул, гьал киналго гьал лъимал, гьал иццал киналго лъимазул щакъиги гьабунани, гьаб дуниял бижаралдаса вахъар къиямас къо чӀезегӀан рижанщинал гӀадамалги рижанщинал малаикзабиги 1000 соналъ алхӀамалъул магӀна хъвазе тӀамунани чӀечӀогун, гӀелму хъвазе гъоба жаниб бугеб. 1000 соналъ жани гьеб киназго, гьеб кинабго щакъиялъ, гьеб кинаб къаламалъ алхӀамалъул жаниб бугеб гӀелму хъван бахъиналила. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цогиги риваятал буго, жибго бисмиллагьир рахӀманир рахӀималъул магӀна хъван бахъинарила гьединан. 1000 соналъ. Гьеб алхӀам цӀализе щун буго нилъее гьедин хирияб чан нухалъ. Фаризаябгун как баларев кӀвахӀалав чияс, нилъер фаризаяб каказул 17 ракагӀат буго, минимум гьав чияс чан нухалъ цӀалулеб, кӀвахӀалав чияс къоялъ жан алхӀам. 17 нухалъ гьедин цӀализе щун буго нилъее гьав хирал алхӀамха. Инжилал жаниб букӀарани гъоб, гъосул ГӀиса аварагасул къам къосинароан, Тавратал жаниб букӀарани Мусал къам къосинароан, Забурал жаниб букӀарани Давудил къам гьалаг гьабилароан абун аварагас абураб, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемераб хиралъаб руго гьаб алхӀамал жаниб. Гьанже гьезда гьоркьосанги бусурбаби ратигун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам умматалъул чагӀиги ратигун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиндир умматил 73-де бикьизе бугин абун буго, гьезул 72 мекъса букӀин бугила, цо букӀин бугила хвасарлъул агьлу, агьлу суннат вал жамагӀатин абулезе. Щибниги щаклъи, ишкал, васвас гьечӀогун, гьеб агьлу суннат вал жамагӀатлъун нилъ ратун руго жакъа. Гьеб щибин абулеб жо? Агьлу суннати, кӀудиясул тӀехьалъ хъван буго, агьлу суннати аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вал жамагӀати асхӀабзабазулги нух ккурал чагӀазда абулеб жо бугила гьеб агьлу суннат вал жамагӀатин абун. Гьеб щибин абулеб жо, тӀарикъаталъул нухги ккурал, имамзабаз нахъе рилълъанхъарал, ХӀакъаб битӀараб нухалда ругеха нилъеца бицараб къагӀидаялда щибго ишкал гьечӀогун. Цо момент бицин бокьун буго гьаниб мазгьабалъул имамзабазулги. Имам ШафигӀияс, рахӀимагьуллагьу тагӀала, нилъер мазгьабалъул имамасда аскӀове цо нухалъ макьилъ авараг вачӀун вуго, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъос абун буго, аварагас абун буго ШафигӀиясде, ШафигӀи гъосдаги МухӀаммадила, дуца имам АхӀмадиде жиндир саламги бицейила. Гъосде абейила дуца дур хӀал бихьизе бугин, гьанжеда гӀакъуба кьезе бугин дуе, цӀала цурхизе бугин мун, определенно гъосул гӀумру жан каржа букӀана, Къуръан бижараб бугин абун, гъоб гӀакъуба бихьизе бугин дуда. Воринха, имам, мун АхӀмад, мун къвакӀун чӀайин, мун чучугийин абун, гьедин абейила дуца гъосде. Гьедин чи витӀила. Имам ШафигӀияс гьанже щиб абураб? Бищун божарав жиндирго чи, гьадинан аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам саламги бугин дуде, гьадин абулеб бугинги абун витӀун вуго гъосухъе гъоб хабар босун имам АхӀмадихъе. Ва дарсида гӀодов чӀун заманалда имам АхӀмадида аскӀов вачӀун вуго чи, гьадинан жив вуго ШафигӀияс витӀарав чи. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дуда саламги битӀулеб буго, дуе гӀакъуба кьезе бугинги абулеб буго, дуца мун къвакӀун чӀайинги абулеб буго дуде, ворейин абулеб буго, дуца жиндир дин цӀунин абулеб бугин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дуде. Гьанже имам АхӀмадица, имам ШафигӀиясул саламги бачӀун буго, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, саламги бачӀун буго, нужеда бачӀанин цонигиясде? БутӀа-бутӀа чияс бачӀун жо гуро гъоб. Имам АхӀмадида бачӀун буго аварагасул салам, гӀалайгьиссалам, гьеб жоялъун чи кинха вохиларев? ГӀемерав вахиялъ, гъов рохел бичун вачӀарав чиясда тӀаса бахъун тӀад ретӀун букӀараб жиндирго гордой сайигъат гьабун буго имам АхӀмадица гъосие. Гьанже гъобги тӀубан гъов чи гъоб гордоги босун, нахъ вуссун вуго ШафигӀияс аскӀове, ШафигӀияс абун буго гъосде щиб дуе жого кьечӀищ ана магӀналаха имам АхӀмадица, гъоб бугощин рохел бицун вачӀараб заманалда. Гъос абун буго жиндие горде кьунила имам АхӀмадица, жиндиего тӀад букӀараб, ретӀун букӀараб бахъун. Гьанже босизе босун, имам ШафигӀияс гьадинги махӀсун тӀун буго имам АхӀмадил гордеял, гъосда къалкъалда букӀараб жоялъ гъоб. Гъозул сусада буго уважение бихьулари, гьанже имам ШафигӀияс абулеб буго, гьаб гордедила жиндиего кьейин абизе, жиндир ламусалъ къабул гьабиларила, гьаб цо горде чуризе кьейила жиндихъе холизе. Имам ШафигӀиясул, имам АхӀмадил букӀараб горде ШафигӀияс босизе босун рокъобе определённый гъадарал жаниб лъун, тӀаде лъинги тӀун, просто бацӀцӀаде лъинги тӀун чурулеб буго, хулулеб буго, нилъер къайдалъ абунаниха. Гьагъаб лъиналъул гӀелмуялъ хъвал буго, унтарал чагӀиги сах гьарулел, хӀасил калам, гьагъаб лъин дарулъун лъун буго. ШафигӀияс жинцаго кьун буго, жиндир гӀагарлъиялъеги кьун буго, цоги рачӀаралъеги кьун, гӀемерал чагӀи щиб абун бугеб? Гьагъаб лъедалъул сахлъун вугин хъван буго гӀелмуялда. Гьеб маргьа гуро, я ургъар жо гуро, гӀизан тӀахьазда хъван буго жо бугеб. Гьанже хадув имам АхӀмад гъоб кинаб жоги бихьана, гъос аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам суннат, дин, Къуръан, гъоб кинаб жоги цӀунана гъодинан, гьагъадин ккана гъозул хӀакъикъатха. Нилъеца хӀисаб гьабе, гьанже рукӀуна гӀадамал, ай, мазгьаб ккозе кколарила, мазгьабалда нилъецаго лъалила Къуръанги хӀадисги, нилъецаго абулеб гъолъул магӀна. Гьанже гӀолохъаби гӀемер рихьулачӀо, гъоза абин вацара къоршан гъалъелги лъималда гӀун бачӀин бахъила, воре, гьедин жо нилъгоги цогидалги абсолютно божизе бегьуларалда. Даже яхӀ гьечӀел чагӀазул яхӀ гьечӀолъи гӀола до такой степени кӀалъазеха, имамзабиги нилъгодила цого чагӀи ругила, нилъер гьоркьоб батӀалъи гьечӀин абун. РагӀун букӀана гьедин жо, гьедин жо абулел чагӀазул цӀун буго жакъа дуниял. Чара гьечӀогун, гӀалимзабазул, агьлу-суннат вал жамагӀаталъ гӀалимзабазул иттифакъ, ижмагӀ буго, киналго тӀад рекъон буго. Гъавсал рукӀа, къутӀбал рукӀа, устарзаби рукӀа, гӀалимзаби рукӀа, кигӀан тӀадегӀан ругониги, обязательно кив вукӀин ккола гъав чи? Ункъавго мазгьабалъ имамасул цоясда нахъа вукӀин ккола, обязательно. Гьаб МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул тӀехь буго, Алла-мазгьабиятинги гъоба хъвана гӀолгъос, алла-мазгьабият, цониги мазгьабиги ккочӀогун, дун дидаги лъала магӀна бизинги гьагъадин чӀейдила, къантӀаратун ила алла-динияти, гьеб бугила кьо, сундуе, кьоялъ нилъ лъачуна цо рахъалъе кирехун. Гъоб цо рахъалъехун. Гьагъа бугила, гьагъаб жинца мазгьаб кколарин чӀей, мазгьаб ккочӀогун вукӀин. Инсан вачунеб кьо сунде дин гочӀолъиялде. Мазгьабги ккочӀогун жив гӀадин вукӀин абурщи, ахиралда гъолъ вачун кив гьавингам жиндаго лъачӀгун вообще дин гочӀолъиялде. Гьелцинги божиго нуж гьелда, нилъ Аллагьас рецц гьедин чагӀиги руго. Дальше Аллагьас нилъее хӀакъикъиял машайихзабиги кьун руго. Сайфул Къадияс къуддиса сирругьу, нилъеца гьабе, жинцадила хӀакъикъа устар валагьаго, 300 гъурущ хвезабунин хъван буго гъос. 3 гъурущалда оц вачӀун замалда. Гьакиде бали оц. Гъомаха жакъа нилъер лъикӀа машина гӀажу букӀан оц. Жакъа дица приблизительно прикинуть гьабураб 10 миллион гӀан сагӀрац кколего жакъа къвайдалда. Жакъа нилъеца 10 миллион хвезабизе ккун бугеб устар валагьизе? ГьечӀогури. Гьеб жо гурищ нилъер хӀакъикъат нигӀмат. Нилъеда ккун буго гьитӀин жо инабун. Дуниялалъулго признание щварав гӀалимчи вукӀана МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀингам Сириялъул. Нижер мугӀалим ГӀали-хӀажияс абуна, анкьижан кӀиго нухалъ дарс букӀун буго, жив гъо дарсида хьвадулел гъосул, гьаб тӀарикъаталъул бицун вугун, гъо цо дарсида, дарсил ахиралда. Жиндие хӀакъикъияв тӀарикъаталъул устар ккозе щочӀин, гьесасан тарбият босизингам дарсида гьаб 2000, 3000 публика, гьала слушать гьаруриги дарсида гӀодалин гъо кӀудихӀи херачи агьго агьингам. Дуниялалъул признание щварав гӀалимчи, гъосие нилъее гӀадин устар щочӀо. Нилъее кьунищин нигӀмат вихьулев Аллагьас, алъие шукру гьабун кида бахъун нилъехъа? Киданиги бахъунаро, авараг живгоцин мукӀурлъун вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас шукру гьабугун, БетӀергьан Аллагьила, дуца гьабураб куцалъгун жинда шукру гьабизе кӀоларила, букӀин кколеб шукру дуе. Гьеб дила дудагогун лъаларила Аллагьасда. ХӀакъикъаталда, «АлхӀамдулиллагьин» абизеги, «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламинин» абизеги, нилъеда малъарав чи щив? Аллагьас малъун буго нилъеда кинабго. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, цинги шукру гьабизе Аллагьасул нигӀматазе киналго нилъее кьун бугеб. Нилъее кьун бугеб жоялъул къиматги лъазе. Цинги гьеб кинаб жоялъ итог гьабизе бокьун буго кӀудиясул рагӀабалъун Къуръаналъ ахӀуда гӀамал кантӀизарелъул тӀоцеве час. Дуниял гӀаламалъе рахӀматлъун кьурав РахӀман дуе шукру шафигӀ ватидал, шарик гьечӀев магӀбуд дур ХӀабибасул уммат ниж гьарурав, алхӀамдулиллагь. АлхӀамд цӀалиялъе агьлулъун гьарун, агьлу-суннаталъул гӀакъидатги кьун, гӀарифиназулгун сухӀбат насиблъун, нижей кьурав гӀадаб талихӀ бугодай. Бихьули? Гьав СагӀид-афандияс тӀахьал нилъее хӀурулъги къан дора рукӀинлъул жо гуро, нилъеца хуласа адабалъуги бицун буган цебе цӀализе кколин гьабун. Гъоб цӀализе ккола, гъоб цӀаларзда мал батулцинги гьаб дица бицарщин жоги, гӀалимзабаз бицун жоги, гьаб кинабго нилъеда гъоба жан батула. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, гьаб гӀелмуялъул нухасан, цинги гьаб шаргӀалъул нухасан хьвадизе гӀалимзабаз бихьизарул куцалъ. КигӀан халалъанги ахирабиз бокьун буго, имам Гъазалиясул калам хъван буго, ХӀасанас растӀехьал жан накълу абун. Мисал басани, Аллагьас нилъеда лъалха ахиралда бижун бугин бицун буго, нилъее гӀалимзабаз алжанги, кванаралъ бихьизабилин жужахӀги. Гьанже цо чи вижун вуго, цо тайпа гӀадамаз вижун вуго алжаналъе, цо тайпа бижун буго непосредственно жужахӀалъе. Ахираталда тӀокӀаб лъабабил бакӀал гьечӀо. Гьел щаклъи бугищ нилъер? ГьечӀгури. Гьанже дие цо чияс абуна дил, жиндие лъазе бокьун бугин, жив алжаналъ вижар чийищ Аллагьас, алжаналъ вукӀине, яги жив жужахӀалъ вижар чийищ вукӀин кинабали лъазе бокьун, элъи дила гӀаламат бугищин гьикъизе бегьулел цо чияс, Гъазалияс абула бугила. Мун балагьейила цо жо гьабизе ккарзамалда, дуца нилъеца бицар къайдалда, Аллагьасул нухис бищулеб, бигьаго вохусалгун, алхӀамдулиллагь, гьанже реццги абугун, яги дуца захӀматищ бищулеб, яги дуе шайтӀаналъухъ бищизищ бигьалъулеб. Гьеб кӀиялъухъ балагьейила мун, гьебмехалъ кьейила дуцаго дуеги къимат. Мун алжаналъ вижар чийищ Аллагьас, жужахӀалъ вижар чийищали. БичӀчӀулар жо гьечӀгури. Нилъехъе ихтияр кьун буго, зулму гьабун гьечӀо гӀадамасда. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего, гьаб алжаналде лъачун нухар тӀаса бищизе. الحمد لله رب العالمين. Гьанже дугӀа бицун буго. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، كن لأهل فلسطين عونا ومعينا وحافظا وناصرا وشافيا وأمينا. اللهم إنهم في حاجة عاجلة إلى رحماتك، فأنزل عليهم رحماتك يا رحمن يا رحيم، شاف جرحاهم وعاف مبتلاهم وفك أسراهم وارحم موتاهم واجعل الجنة مثواهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من لا تضيع عنده الودائع، نستودعك بيت المقدس وأهل القدس وكل فلسطين. اللهم احرسهم بعينك التي لا تنام، واكنفهم بكنفك الذي لا يرام، وأعنهم ولا تعن عليهم، وانصرهم ولا تنصر عليهم، وكن معهم ولا تكن عليهم، وامكر لهم ولا تمكر عليهم، واهدهم ويسر الهدى لهم، وارفع رايتهم، وثبت أقدامهم، وسدد رميهم وسهامهم، وتقبل شهداءهم. اللهم يا جابر المنكسرين، ويا ناصر المستضعفين، ويا أمان الخائفين، أنج عبادك المؤمنين في فلسطين. اللهم إنا لا نملك لهم إلا الدعاء، فيا ربنا لا ترد دعاءنا ولا تخيب رجاءنا، فإنا ندعوك دعاء من اشتدت فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته. اللهم ارزق أهل فلسطين الثبات والنصر والتمكين. اللهم استر عوراتهم وآمن روعاتهم وارحم ضعفهم وقلة حيلتهم واجعل لهم من كل ضيق مخرجا وانصرهم على من عاداهم وافتح لهم فتحا مبينا. وأنزل عليهم دفئا وسلاما وأمنا وأمانا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن ترد إلينا المسجد الأقصى ردا جميلا. اللهم ارزقنا فيه صلاة قبل الممات. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بحرمة سر سورة الفاتحة.